Ngiyabona le weekend siphuma. Hayi ngibona umnqwazi. Hayi benzile nanga lamancila. Obana amanxele. Nini? Amasambeni man. Mamela katso jonga mamela apha mer. Unjonga kakuhle mina uyabona andinguye mnurhadebe nolokhanyo aba nebavuthululeyo. Jonga ndiyabona ndiyonyori. Mamela kaloku suthi singamanxila ekubeni wena umfimfithu umntana. Yiza Mary. Mary. Una kuqhawula ipendi Mary ungakulinga undenzele lezo zinto. Jonga uyayityela apha lukhanyo bamba lukhanyo. Mamela. Yena kuvuthulula wena. Mary nakuqhawula indawo zohlala mntasekhaya mna ndenzwa njalo mna ndinechito ndinechijitsu. Yiza Mary. Dala msiva ngawe Mary. Yiza Mary. Simulele. Yiza Mary. Fondoni wathula khawulandi. Yiza Mary uzanqanda ntoni ebethiwe naye. Hayi sawe uThixo. Hey. Yiza Mary. Nali. 1 Tamsisho ngikayeka lendenza. Hey. Kusakwathi nakabatyaliwa kona ngo. Ngentwezi ancilayo. Mary jonga mamela. Nangoku uzawudliwa yonto kuwe. Jonga nangoku uzawudliwela lento. Samdla kakade. Uzawudliwela lento umdla wedwa. Entwezi zingena focus just from 50. Amagazi abantu. Umdla wedwa. Tamsisho. Mind your language ever. Kumamela ntwana. Mari makangaqheli lo mama. Asiqholanga lo mama thina apha erawutini. Uzakhaba Iza. Uqhelwa ngoMary ngo. Mna Mary mna nechito nechijitsu ungakulinga uniqali mna yona kubonisa abantu unakuqhawula indawo zohlala Mary. Nangoku ungaza efamily yakho. Uyaqhela Mary. La nto wayenza kuthi uzayenza kum. Soze not goma haya ndenza londo. Asambe fondini. Hello Mary. Sambe mnanami. Wandisiya wena ndibethwa ngalo Mary. Thetha ngoku. Sambe man. Mnanami. Hayi jonga. Yabona kule weekend siya kuyo. Hayi jonga ndifuna kuviwe ngam mnanami. Mnanami usiyaduma utabana. Hey! Bamrurusi. Hoy matantana. Azonga bakurearrangeile mnanami. Bamrurusi. Bakufumene bangakoyiki injani? Bakururusile. Hey awuvanix Yetsonga. Yabona ngokudliwa sibhere udliwa sibhere yakhumbula unyisa ukhalisa family yakho uzawunyanzeleka ngoku sihambe sobabini wena ubone ngapha mna ndibone ngapha. Ay shosho injani? Hey awumathantan. Hey in zat don't sa injani? Ngisabenza kuyam. Befuneka ziqhawula umlenze. Uyaspita wena Dani. Ngisabenza kuyam khaya. Uyaspita. Unibona njani? Ngisabenza kuyam kodini. Unibona njani? Ngisabenza kuyam. Unibona njani? Kwathini ungakanti uyandiqathula imene usakona kwenza Hey, sena kwenza kuyabona wena. Samnimniki. Ina. Ngisabenza kuyam. Sak. Babele. Sina Dani. Ngisabenza kuyam. Ufuna undonzakalisa unifanisana lenjina. Sibe yidrisam. Babele. Jonga in. Ngisabenza kuyam. Uyabona Bamba ngapha. ngalisi man. In. Tata. Ojemdo kwami. Usaba strong matantana mazambe mnanami. Azambe. Twebekile kwathi. Udliwe sibhere. Abunya. Bakulwabuzile. Usatisawunya jonga he. Babele. Yiteni lentwana njana nje. Ekalonda.